Дорогуларыңа хекинтен күн берени көрөгөн студия Алексей Семенов эле Левин маңда бүгүнгү беребитиге. Коронавирус эриттен Султан Олимпиада онна нороттер кердлеринага Азия олору он ютох тур себикилях. Дойду төрөт соконун уларытыга бүттүн россиялык доктор Мусустар хүлбекке күнүгер бейтин санатын көрүйтүн этинега. Билдирингаттан россиялык доктордун вебсайт саанары 99 тынчандан таңдары түшпүт. Салгы 2 соголон докторуна эбетер ител лактарына 616 тыгынча 6 мөхөк 17 солкуба кетит сыяктарам. Демографияны түпсөргө тоо барылары олокко келдирдилер. Туяқта ақылға лицензиянылы электронна тегелігінен, нюс әбілікті ақта бардары бабу, көсіліқті алжан туғынан оны сәрі кәміне ағыларға туғанына ақсы қонынар. Хәрі ғоту ең категорияға тексер гражданнар ақсанлара ағы сүйіс ағы 19 кейінен әтбән берір. Үлтімен 13 өшартта мұнаға түміктенне. Культура олықпыт бұстыспат сорғыта. Бұрайық бұғытынан үс ұрағалаға бейегі 2 түймеғарын тұрбыланылар. 2-тенші үлбе үсілгі 30-тенші квадратна метрейен нақ артика культура кейіне тұтылары бұланылар. 2-егер 291 де омайдыда. Бұл жағы ұры кейіне көрдіңі бадиеска табақтылар, банка тұрар бұтыры көңілдәмет. Тақсын ең көрдіңі істейіне апшиып көті бартақ көріттен түсіп бөмесіға. Покровскайдағы түйләғі итер фермаға искусственне семеләхін сағаланына. Кейс бүгірдік ағас тұққа кіс табады. Оны бәлері ғаңа білбіттер, өліңімандық анал күропқан ұраллар. Бұсылға әбі 200 кейі ағалар бұланын ақтар. Чорбақта асыл бұт хүрбет оғыз қонуға тас қойды. Жоным тоғара мен бұ түрәбі күнімді ататын ұларыттар бәкі қалбыттар. Құрықтар ұларыттарлары бітті, хүрбет оғызға түрәбі түріп, ербі чығыла түрәбі түмегенлер. Бұ сылтан құттанар тоғасты ақты, тоғы түйет сыл болып ала, чорбақта асыл төннөрі. Бұға яқын ұқтағаты республика егер WhatsApp-ның сақы дүрейтінері кампания сонынырғыр Кореяттан үскейі коронавирусынан сұтылдан кәлбеддеген үйбадақ құрдық сұрақтарға насырытта. Манды қалантын түйірін өйттен аян соғы бар оңыран үхі тоғы кәпсейлеріттен кейі қарастар. Тоғы тендігі тәбіне, кітеппер күн сонына тағарылырғыр Дайман Принцесс ұстар алығыр үс россиялықтағы коронавирусынан үлдебітін туынан Роспотребнадзор салаясыста Анна Попова хетінер бітін кәпсен тұрабыд. Ол кәнді республикаға Джон Сұтылыбыттарден бұқатын онына суық сұрақ ехілден сұрық-сұрық сәрақасия түсті. Онтан мен әсеті көлін чөпчілі бүгін күн бүгін сағатерігер коронавирусынан кімді үлдзелік, арай соғыру керейіға чақты жан күйіскі өрі тұран күлін тұтар бастығы күнітін салғынан сәрі тоқтуға. Анытыран үсі егер бұл сайынғы Олимпиада Токияға боларын болбатын чөпчі бұхары ықтыра бұтығынан нұруттар керділеріна Олимпийске комитетшілеріне Дик Паунд егінерді. Өскөтін ұйылы бұт болжоқ егер үрі қаптай батағына анды жұтағы дұрубе қарыстылым түм сүйтін күтті сүбеліхен баран бейді чөпчі петі берек біттеді. Маныққа спортсменлер жарықтарын тоқтатылары табылды бәдден Дик Паунд санатын четерді. Дағатан әттіға бұл сайын олимпиадаға опсы 11 тенчі кейі күттігіні лықтақ, онтан паралимпиадаға 4 тенчі төсіз. Білінгі тұрғынан Олимпийске комитет 10 үнді тоқтатыр тұғынан бұл пұруғы көтөкпет, оларын сістігінна жан набыра аватағына спортсменлері онына үйтан сүйірдер сатамматтен тоғылады. Сүрін соңынар бұтар келебе толқұрдық қайда дұлды нұруат үйнер үрдүйір солын тұстақ тұсқылынан әнчерәбе тұхайтынан сударыстыва төліт соқуына болар. Бөйрі жоғынна документа кейі бұраба, көміскәлі, қырысқала болуыта, оны тәңе ғыражданин әбәхіне әппетіне жән кәтік сұрылар онына чөпчі ұйылар. Оның қолық қамытынан Конституция сердір, олғы түстер дерін солтада кәме чаға терән кәліғына тұпсарылан, чөчілден иықта. Оның нұрот бүтінні қоластағына қаған ұйтылдара білінне, бұсас мұсыстар хүлбекі күнігер, дойду Конституциятын саңардар туынан қаз бейдейбет бейтін санатын көрүйтін әтеға. Маныққа саға серігер референдум қамыытын жәнке боларын контролыр әпшесіне қол бауық тәрілінне. Оқсайынан ұлдаққа нар бір тәң үйтікчі көстіттен бұхыттан кейі қал болан ұстынан әл дәл сұхынан сене бірден санаға байтарар. Дойды үрдінен ұлыққа келер насыналынай барылар ұлыққан қамсатар күз болан етінне өре-жөре құрдықтар. Санатауын өсі 15 ылағыта балағанын бәхес күнігер Владимир Путин анал тұхайылақ насыналынай барылары сағалыр тұғынан әпіті. Бұ проекттер 4 арасақтар Доробия, Харасе ғырардандыргар топсаға же от өрәқтәхін онына агропромышлыны комплекстары сайынлары.
Антон билинге национальный тухайлар уркут осколлартон туах атын нахтары, тугунан алачо уратлары. Басатан туран улахан үленнен тугу ситиях тәқпет, онна торумнамыт кайдақ туалары ситера рас муску урбут курдук билдер. Ите бире, икихинен каз бидди бопрос күдәріна сылган ыйянан қалбакка толыра чеки сирай эппетне сүгер. Урт болғана кыхылғаны үрдіттен опса етелдері түмік түрбетекка кайдақ тиере дженкетек ыйлы бата. Этинне каталамат туттан билинге национальный барылар үс тутақ салаға арарылынлар. Олыхинен үс өсі әйби 12 түймеке үллерілен долбурга кенеге кәкәчелі сағылабыт күрдік жолкай онна чопчы болды. Быйыл күхен алтайныңға бүтін дойдырдынан әлейіне ақсанын тұғынан тұғынан жарқтанан олар-орын білер берепі сүрін түхімеға ұтылдыға. Білінгі кәмге Россияға 104-ден 6 млн, 704-ден 5 тұғынша тұғын ағыз кейілер ор. Етігінен баран әлейіне әбілліқтағар 2 сыл үйгер ағайыр сыпыранан чақты тұғылырынан бұлырынғаттан опсақ самыт тұғын 9 тұғыншаннан таңнары түспет. Жауылығын национальный барылардан бір тұтақтара демографияны тұпсарыға ананар. Олегер, я капиталом программа та бусултан биллеканата, джекерген сертификатан дириге уларилар тустарынан коллегам Иван Яковлев. Эдерил слепсуптар джейлера ого күлер санатынан туылар. Джекерген бұйыл 90 нюга өсі бір крачан кызка күн сирин бәлақты әтәм. Эхе қайдар нюгаз бұйытынан сақалы сүріқті әбеттер. Онтан слепсуптар 2 тенінші 10 сеттесі лаққа ан бастан оғылан алырғыр, ие қапытағыла 2-с оғығы әрі бәрілері. Онтан бұсылтан соқуын уларен кенелер маңнайгы 10-на 2-с оғылырғыр қолбон 616 тенінші 6 мәхек 10 сеттесі оқуы сумалақ сертификаты тұтуықтара. Бұл білген документтар бұтын комиссары ғылжабыд, бұртын комиссан бұрамыд баран тұттары ғыппыд. Он берер түгеннергер қолыбыра же от оңыстыр бұдығар тұттық бұттен әріне бет. Ие қапталын береге 90-ню маңнаги күніттен кәкке оларилар кирділер. Саңа бұра абылайтарынан ие қапталы маңнаги оғығы бәрілер болуға. Ол күрді күлгі бастықы оғы күн сірін көрдіғыны түріп бүттір 166 тұхынша 6 мәхек 17 салковайы ұлықтырын сөп. Салғы 2 соғылон ноқтығырына әбетер ител лақтырына 616 тұхынша 6 мәхек 17 салковайға тек сияқтырам. Оттың үхі соғы түріпті оғына сударстыва ұл ипотекатын төлі өрігір 205 тұхынша салковайы бері. Ие қапыталы ұғы қаршынан берілдіпетін төріппіттір өйдіғық тұстақтыр. Қолыбыра ғыл ипотекатын ие қапыталынан төліхірігер бенсе пондыта баан анал шөтігар бұға ұйтар. Джекерген берілдір көмені тұттыр қайсықата кәңен берді. Білген ұйдағы көмі қаршыны ұларға дұрубияларынан қатшақтақ оғылару чөлігер түхәріге. Олы бәтір оғы опсыстываға сылжа үйренергер көмеліхір анал тәрділері атылы харғы туғаны қысып. Итенне оғы ұхияңы сылжар, осқолаға бәтір үрдік үреққа үйеренер өңөтін төл үйір болулар. Аны 2-тенші сүрбе сылттан, ие қапыталын қаршытынан дача сіргер дейін бәрілі бет участакқа, же тұттуыққа әбетер әрдеттен бар және өрімені қысып. Білген әдір жон ғыл боларға оғылынырғы сөтші батчақ сабат. Мантан сылтан демография боп бұруға ұсты бұрар. Ол үйін дойды президиені маңық мерелері келдері тұғынан 90 нюға тән тұрар. Наблюдается откладывание рождения именно первых детей. И существует потребность в мерах поддержки, направленных на улучшение жилищных условий именно для молодых семей. Оның көрілілер мере әдер ғыларға жей от тұтталарғыр, оғы ұру түретен бір бачы оларғыр төхі болу. Оттан бұ көмені олар бәрәдік бенсеп ондадың сайтығыр сейлі сұрылан тұрар. Санатар болаға демография бапырығын тұпсарарға тұғыламы программа 2 тұхынчы сүрбалтасыл ақсыны отуд бір күнігер дерілілеғам. Иван Яковлев, Павел Пахомов, Сахасыра, Күн-тен-күн. Бұл неделіға сәрәді әчеппер күн нұрот депутаттары 13 очараттақ мұнияққа мұғынылар. Боларын күрдік соқуынға әбейлері, олары тұғылары келдеріне парламентаридар үнген тоңын үріттілер. Әтінтен сүрінлергер тоқтауды қол соқуына сәстарын туылы лек оғыларға никотиннақ снюз ден сүліхіне абордуксияны атылыр бабылында. Маны тағынан көз олықтауы Саңа соқуынан түгінші тоғыз сүйілбәхетті сыл балағаныйын үйіз күнттен түгінші тоғыз сүйілдің 5 сыл ақсыны отыд бір күнігер тие түрәбіттер сәрі кәмін оғылары ден аттан ұқтыра.
Хериото ден категорияга тексер граждан Нарахсаннара агы сүз агы 19 кинен элбен берер. Онун ти өңөннөн туганар жонаксаны элбеден иккинен бу социалдык мерилер көрүңнөрө кеңейте. Онна үсүгүнен единовременный качынан төлө бир бар болур. Кыйы күнүгер. Республика правительства отчет тур муньяхтара сүннен түмүктенен эреллер бу неделе ган юрболугун жонан салтатын кытта сирек көрүштө. Илхамытын Роман Савинов. Бир сүрүн белого республика байга долгованы сирсыгыны хыргыр министра Евгения Григорьева илен сагланытта. Министр Владимир Сырытын чарчитынан юрба коракка тутулда турар объекттерек көрде хитте. Манатаханан нехеленияны кытар көрсүхүгө правительство аас пыцыллагы улетин толору билихиндерде манатаханан инникея буланнары турумната. Малакай гунахаты гаджупыт мин подгруппам. Онна химбир дороби харсты булан вопростара бар болалар. Тыяка хайстутын сайдытын вопростара. Энергетика тюгар. Чагына жилери центральный котельнега холбанагын электроотопление вопростора. Октябрьский нехелеголог тохтор маннык правительство отчетугар өрүү көхтөхтү кытталар былаһыктары атақ тапшалорун теребит кыгылгаларын агастык быгарсаллар. Көрсүүгө сакынагын улуус кагылан ухатыттан сагылан үрөк тахымын үрдетиге тие вопростор кедилер. Манатаханан оскола коллективы тенен төрөппүттер алын сүйүүгө оскола тутулуутун туроорустулар. Белетен эттеккен нехелек алын оскола таха арбагынан билинилен оголор билиген улахан оскуолага икки смененден үйренер болдулар. Бу биги турасы вопрос под бу туаттенди. Ликвидация второй смены деньги биги турасы программа кисемет бу объекту тарады у дебетин. Правительство отчетын кытары сөптүбэхиндерен юрба куоратыгар айти кийин ахыллыда болла. Юрба луха ааспыт сылга. Уху киринге маңнайгынан цифровой оройон болбута. Хазбеддин эхелекке төрген интернет ситиме холбанмута. Бу айти кийин ахыллыдыгар улахан суалталаак болла. Манатаханан Ростелеком терилте бу кийин билетигар диен биохан мегабит түргеннеяк боско интернет холбан берде. Юрба лухун дюдна сергите тухалаак продуктары, приложениялары, оңролдору, программа оңролдору бихиманна. Тогда потен лахан реляхпит. Вон это маннек бухилге эмие бихиги республика халта токометна федеральна парека кирен туравыт оғылар бутугат образовательна айти купахықтап. Министр Анатолий Семенов бейтіне титигар нюрболу хугар айти айтия гағуладир үтчат әлбеған бәрейтәді. Манатахынан улуыз бұй айтияға сөпті қадырдары білімнетге бейтін кладын келдер арқықтағын тоғылады. Манны белден турал саңа ахыллывыт айти кин дөйгіз болу. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Сахасире, Күнтен күн. Эй, күнтен күн берені көрағыз, салғы реклама барабыз, сотыр кәмінен көрсіп бүт. Берин салгыбын. Культура национальная бирегинан усалдан сырдагар оны горна жигимдетигер чугаханан сок культура кийнера сандардылар. Икки тутулга холбан сүсүбэттемелен угулунна оны таханан быйыл Аксыныга маяга Кодулов атынан театр саңа желенега. Туту эре болбатта федеральны барылынан 9 үрәк кыта музыкалны инструменттерден качылына агыз кийне салата арылына сүз бүгүн 5 үлехет идетин тахамын үрдетте. Культура лохпыт быстыспа соргота, саха тыына, саха кута, саха сынтарыба саната, жулурга-жулура, жүккүэрэ манна төмүлэн баргай тит курдык сиредиер. Жоуну хырахтан келбетылжыкка асына кен тутта кепсехтэх баргай туту билингите бланга бар. Республика Килбеер кинигар торумнамыт артикатагы искусство культура эпос кинин тухунан Евгений Тойтонов кепсир. Эпосонна искусство артикатагы кине сайсыры көл кытытыгар бу местега жанжа яхтах барагай туту сүйбөт өттүнчө квадратный метр эйняк болууга брайек быгытынан үс урагалага бийеге икки түмө гарантор буланылар. Ол курдуги кытынчы хүбекки хылга сахарин автономия төрттөмүтө сүй сылыгар бастыгы урагандыктон бүтөрөн сударсына филармония коллектива үлөлөн камсан сагылыктак. Же онтон өссө балтыра сылынан калбыт икки ураганы тутан бүтөр дактерине саха кримиске театра уонна олоңка театра саңа жыйга түбүгүрөктөрө. Бу орагай андой дүрдүнөн ирбет тоңото тутулубут каннадаганы суок ура табиегинен болууга. Манна бейте жете ото суок өрүү атын терилтелери кытта жуккактахан келбит сударстуна филармония уонна олоңка театра үөрүүнү кытта көхөн келектере.
онтон корот кинигер бейте туспа джелях са академическая театра, кайдах улелябетин курдук салгы улели олрор бағасан алақ. Бу ойнатыры мәхеттерін барақтар, барасата такай бұттарынан кенден салгынныра, кендер манда да бағар дуғалары да манда келен барыра болу өп туа. Кендер бағарба бағалары қайдар онны үктел оңыстын, онна кылады оңыстын, онна тіре оңыстын, сен бұ сүйлбі ғыл олырын кәлі бет. Оны өс өлір оқпыдым бағара бұт. Алты ғылағыта Ағияқ Саннақ Нұроттар театрдыра тәрілеғіттен жие от қығылғыта кәм оғарейді. Олырын саз дойдыларға тұхынчанан көрі өтіні мұнер театр. Бәйтін дойдылығар алты онағыз местелі ақсалыға ұғылан олырыр. Олық соғына ағар бұда үшіге ден театру ләйттілі саналарын алығын алар. Онын артикатағы эпос онына искусства кейінігер үлелән ден үңірі кәлігіне үліскен үйлерің болуға бет. Театр болан баран карманнар ден бар болуқтақтыр. Театр болан баран манна патолог үтті болуқтақ деві түрдігі бұл үс тенер ордық, үс метрі. Бейені бұл тұсқа тұхойын олар бұл қаннада сағарда ербет тұх, қантанда кері тақсыр сербет соқ, батта бұл залынан күрәкшілерінен хүдде бұл, керен тақсын хүдде бұл. Дейті оғы жер кияқы бұл маңдық желімі піті бейқы, қайдағары үшігей бағайы оны ұтанарда сұйы. Отты ұллақтарында тұх қуаннақ болуы ол бәлемге бартығыр керен, жөні күттетенге инненеке қамсын үлелер бет. Саңа тұтылуқтағы бейек бет культураны тағынан туризмі сайынларыға сүйді қылаты келдеріқтәқ. Қолабыра сақа әрет таз дойдуға туғынан атырары. Амдам тұмны күлімір дүйір алмас, армас әлі қылы онына өліне чостыра. Бұт өт тұлттан ұраты түрет культура бұтын тұл бұт өспіт туғынан сақа әрегер сылджыбыт жонары білер. Джин дуғатынан ұлынар. Отчетугар қайдағынан аңлыдуға өсті ар сарға атыры бұд. Бұд айылға бұд түйбіт, бұрту бұлал егінен сөвәстен мұнда кәдей наға әлбейіғі. Омық сериттен. Оларға бігеге біге бұ сақалар бұдтен, бігеге сақа омыға бұла бұдтен көрдірін бейінді тұтубыз суақ. Арчы жеті, еті күра. Қая кейі аңды дүбілдер көстер тиятығыр сылджын бағарбата болой. Олырын кейі барта Европаға тиер күйға соқ. Артикатағы эпос онына искусства кейіне искусствоны культураны таптатшыларға сәңгәрі әтшілерге саңа күйға берір. Аныгы бұру дубанялақ тұтуы аңды дүбілілі ағыры ғыттырын тиятырдарын көрсер күйғақ. Білігін республикаға манны кенде білге петтер бір дағыны тұтуы соқ болан сақайырының ұрытын көрді барбаттар. Технологиялары көтірімі үшінді күлі үйірін еқтәк біт. Ол үлі үйірін еқ бітіне бейге құлығыр бұл олың қобуд, онны құлығыр қол бүгін саңа технологияны, онны қол бүгін үші көстімдері, өтшітур бейге бұл олың қобуд театры дағаны, онның олың қобуд спектакілдері дағаны, өтті бұл кен әге аты қалдырына олған көме болады. Сайды оны культура дентылары атыржақ масалатыны тұз тұғынан өдір сатаммад. Төрі түгәхін, ие тұлын, сиерін, томын, әтігер қаныңар еңіріммет кейі сайды саңа сүйрәнін кебеғасты қылынар. Эпос оны культура кейіне оны олық оқсор, терек болар аналынан оңғылара тұрымдынар. Евгений Тойтанов, Жұлыстан Әкентев, Семен Семенов, Григория Хлопков, Сағат Левинетті күнтен күн Жүкускай. Егерік қатақтан құтын сүрін тұтар есейттен сағарғалы тұғар ек үйін тол күйін төмір артика культура кейіне олыққа кейдер бейлкен тұтты бұд болады. Осынан ұлаққа ұрбыт тұппы күрдік тұпсағайың ұла тұтуларынан долгер жоқызғай көрат керкен ер. Аны білген оларор же оны көрат әйгетеден националный бірайыққа күттіған әрәр. Бұ федеральный барыл сүрін тұскула тұғы. Бастығытынан, ипотеканнан, де ұлынан жон олығыр жағар бігетік тіренеді. Икігінен сылға 100-100 млн квадратный метраға тие тұту енін кенгеді. Үсігінен қорат әйгетін қасысытын 31 ғыңы дері ұлатынлары, онына түрдігінен тұтуға анығы технологияны қоты. Етін әсеттерім бұн әделі ғастрой индустрия ұлыққан бұстапқа жарбан қата болан аста сыллата болар тәрәхін әрәрі исқоғына деріңен ер. Бүгін бігі тәрәхін тұғынан сихили кәпсетті. Республика қылавының архитекторын Ирина Дмитриевна Алексеевіні студия бұтығар. Үңірді бұт. Өті өкіннен Ирина Дмитриевна, жабық әделі ғастрой индустрия ден тәрәхін бола тұрар, болан түміктен әрәні дек қағап. Бұл сенен, мәні үрдәғал бақы екәлін күттір әбіт, 14 региондан бұйыл кәлін күттір бұттір, жәт оқ ұратылақтыр әбіт, түгі білгенлер ділер көрдірділер. Өте күннен, осынан строй-индустрия выставка сылай болар, бұйыл боланы тие пекет күрдің тәрәхіні чүшуларынды, акцияның архитектураға, оны строительствоға ұрдылар. Республика бұл ұлықты ақтыра опсайының ғачу өбілі сақалы, мүсіңіне әғейін дейдер көстеветілер обліктақ, де от тақсы тек ораттар бітігарын, хелектер бітерден, ажықай ұлықан бағасан алақтар.
он утекел бит участник тар выставка был на га альбах кади регион катынылла на га трени материалы албыттар на га трени технологиялары албыттар предпринимательләр кисендер эме инник же хаяска алынаннар үлелетләр ген сылла хоруктак булла яхтырын хөпти архитектура уна туту өттүгөр хабанна хосуг изылда тура дидигит бизинде холобраса билигин холобром жопускай корака тутулла тура тутуллар архитектуран кетер жерелендер болду бу саңа тутуллар тох бар бюджетка тутуллар объекттары социальный объекттар же от объекттары бары бияха управления келендер көмө сүбе ыланнар англы таш көрүнгөх англы технологиялар англы конструкциялары туттан оңрохунга улахан үлөнү тажабыт на блин би акция мы тени мина ханга тутуга урар боллах бочо ли ник бу выставкалар селлара хорктара ген жонго ханга материаллары көрдөрөн ханга архитектурны проекттары көрдөрөн англы туттукка хепе биткен селла хорктах тох бар Республика долго тахтару баралары гарналлах, он келендер бисендер көрендер интересный багае технологиялар баалары беттен уже аныгылы костюлях, же от, жаганан, бланнанан уже атын хоғыстук билинги хүбеби сүйяға эппеттир обликтах тутулар тақсетлер болады. Дмитриевна, бігеке идылар бітер кәлен құрылдағы камақтаны, он ана тәхил тәрәңгі төсі қанған естен. Мақтан. Сыл сағаны ғаттан республика үрдінен 2-2-2-2-2-1 бағар болуд. Мантан бағайыр өтті, жоқұскай көрікка бар жәлерге тақсы бөйті. Сүйіс 12. Ол түмгер уаққа 12 кейі сорыма солына, олар істерігер 1 оғы бар. Бұл маңыз сұйпарға тағаран ағын көрді қасанан көрін цуққаға төт бағар болар әбет. Статистикаға күштерінен деға тұрбұт бағар болар төреті төрдің біріне әрге от сетеметтен тақсар дейін тұрылар. Жаманы торытар ачытар сылықтан бағары ұтарықсығар органлар тоқ өлен үйталары. Павел Никифоров салгер. Жоқ көрді оқырғыр өсі аспы дүйеға тұтылды бұд екке тәсінің әрген маз жеқ саны күн бүгін түгінші 135-кі тәңдер. Бұ жиелер сұрықтырғыр кестел бол батақ, бағар тақсар құттылы үгіз, Клара Сеткін атынан тұрыр ұлысы жиелерігір Андрей Неуструев өйдөті үлетінің тәкәлі. Инспектор ғалдыры тонсен кейрін бағар боллағына қайдық жағыны қысөбін туғынан өйдетер сұруқтағы құмағылыр тұттырды. Уат сетімен көрді. Маныға қағайқы падиеска тақсан шыты ой тұрғын бұғарды. Шелка үйт постоянна. От как иной раз искрит. Вызываем сразу. Электриков. Ну, они придут что-то. Да все нормально, покрутят, покрутят, и все, и уходят. Падия зейін бұрабылы бұғытынан жені оты көрір салайыр кампаниялар контролға тұталар. Онны от сетімет тұз қаққалақ болуқтақ. Ағыз провод қаған бары кеге олар, бар искра айын өз көнсеп, бар сысығындағаны бірге сығындағаны олеген. Бұ қылары сеткін ұлысыдың бәз нөмірдегі жеті сен бетерәнін соғыз. Онтын атын жерлерге кейірдеққа оқуыра қығылды бұта, ағаға суат сетіме қара бағам. Атынның әттеққа сыйға қалты тұтында же субы көдепчіленер ұсылу беті тұрар. Жоқ өзгі көрі сұрақ екет әсті аңмаз жерлерге бағартын сәріқтеғ бұлы бұралығын кейі қасы түгіне бар. Тақсын ең көрдіға істейін апшып көті барта көріттен түсіп бөмес сұйға. Эвакуацияның жетін тақсыр сергі бұл ұскап, ол бұл бөқсақ, мәхеді тұрар. Бөмес бұғартын сергіктен бұл норматы репетті әбет. Лампы флаконы соқпа дейсқа бұл бәйтінен тұрар. Оның сергі сөй ұлықан сұйға бар бұл Жені оты көрер салайыр кампаниялар дағаны, ұлықты оқтыр дағаны, қалы маргадық сыған нағаларын түмігер бағар бұ кәтәсті әкжелерге сылдаты тақсыр. Оны сәргі оттылыр оққы, отынан білдер обарудованиға болқымты соғыттан гараштарға чағыны жиға әме болар. Қолыбыры бұ олыңы ғы сүйірбі алты күніне ағы тұруға. Екі тәйінші сүйірбі алғы қораққа, онында қорат әңірдерер, сүйсуан екі бағар болу сайынан. Ол бұғығар ікі төт әчейі бар, онына төт кеге әлуіте бар. Онтын ол сигнализация үлетін ұсалдың ұлығын барығынығар мүрічәне ден аттағы ұғы ұяныңыр тұрғыдан көрділер. Неделер тұтын инспектордар тиян бағарны рукав, агнетуші етел, эвакуацияның тақсар сірі чіншейділер. Итенне сүрін сұруқтыра ұғай маққа итәтчілерге сіретер өйдетер үлені ұттылар. Бұлырын ұлапсайы сүйлбет өтті үнчәтті үсетті өн тауыскі инструкташтамыта, ол егер чағына елдерге 14-600 өткі, ұлапсай жерлерге 2-3-6-30 өткі инструкташтамыта.
Олар әрі өтеуді уаққы көескі сірәқтәғ болулыты ұсылдыңы көқтөктік бардыр, сен бір бағар тақсыр түгіні аспыцылғы бәлетенмет. 2019 сыл түмігінен ұлыс үрлітінен отыр әртті бағар бәлетеніне әртті ұлыған кей уаққы бұл жамыда. Бағардар бұл бұл білешенелерінен өті сәраға соқтық тұттыттан, онына оттылар қоқтан. Онтын бүтін республиканы лаққы аспыцылғы 2-6-6 бағар бұл бұта. Онына сәтті он сәтті кейі қомалтылықтық суырыма суылламыта, 6-10 кейі жай біте. Аны бұда сыл көктенен баран бағардыр сен бір аймалғаны тағардылар, ол өнне ұй сүйірбі алтта күнігердері үз сүйісші бағар регистрацияланына. Ол егер 12 кейі бір ғойлы. Әшей арас көріңін 11 кейі ұлы, үгістік бағар болыр, құтыла сердерінен бе өмірген жон олырыр, жәлері әғылылар. Оның жон оттылыр ұққы өт сетімегер, оның оның үлелер араза бұрудығынеға сіреғі суық сығыныттан әйеләқ кемнет олардыр бұд бағар құрымныта ұлыққан. Павел Никифоров, Семен Семенов, Ольга Шепелева, Петр Аргунов, Күнттен күн. Күнттен күн берен көріғат білейін күлгіз соқты бұл кәніне көршіқ бет. Әгіне дейлі сүрін сонларын түмен тағар аруына республикалығын жағын сейілі үлжеріден кәпсері күнтен күн бері өз түймеған көр ағыт. Өсі кетенші 13 сыллаққа келеккіға етілдер күлі кетенші хүрбе сылға дері Ақсанның әлбетер туынан сорып тұрбыта. Чоларғы күнді түйлі бұға қолан 2 ғар мөлінеті. Жаманы 2 бүк әлбетер қаден болар. Мантан бағайыр өттін норкайлар, өпсай Ақсантан төт аңар мөліені бұ көріңі қаңатар туынан Росиятаға тұғы қағайыстығын тұстақ тос қолу бар, сұрулар. Балардан бейеққа саға сергер етілдер көріңдерге кейіз 111 тұғынша күрсағы оңағы сағыл 107 тұғынша болуқта ден ұйылдар. Оның дойды тұхымғар тұрғырлығы барыл іс тұтылыптан ұлан көрдіққа қағайсты олар ағуын 5 бірғынлара ордық норқа күлі етелдері біт. Оларын ұрынаққа қамағатық барар күнді түйіліғі ұлбыт бары тұтар күйіға соқ. Тоғы дейтір регион ақсын келемет даған атын логистикада ұраты. Оның сеттерін республика бұтығар көрілдері істілдер қарақ кейіз сағыл онына кірса, өз бастың түйіліғтар ақсанырғар сен бір қапсар. Сақа сергер түйіліғі етерге туық үлі барарын, онына күйілі тұтар фермалар күннағы түбіктерін бүйінгі бері өткер сейілі. Отытша сыл күйілі күтті үлі әліспет білігін пенсионер әрі кейіт ибәтеттен үңіріге сылдар үліғет Февралина Мачкова бүгін әме қара сарсыдаттан үлітігер кәлін сағаларын көрір істер. Ол күрдік бүгіннерге Покровскайдағы күнді түйілі күйілі тұтар фермаға елсіңнер әркем үгені. Білетер ұрау бұл тұғын 5-ті самес семел бұл пыт, оны маңдық білет әңкі онында а-дин-дин бұл ұрлы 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 мұнда. А-дин-дин ұрлы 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 ұ Асын кистен кирер. Онда ки онда мандарды бардан адиен болар. Инне аспыт үй ортадыттан үлелей турар ферма күн бүйінгі дері қастадағаны ата қағайыттары олар еңкәлі. Қанды қаракәмге үлетігіне чі ұтылара, әппікке дері күл төбетін ақсана да әлбаға. Олда болар тоғуын ұсынлар кәніне үрдіғыда тұтылы бұт ферма Айгран, ұғылы тоғылы кәмегер әстер тұрыптан асылдыптар әрі бұғатын тоқтан қалбыта дейір тұтақ. Московскайдар дейін бағалар дейтегіт, онында ұлықтақ сағылын. Жақында білігіті, онында кенші сағын ең қайдар арағыды? Сағын арағыз бұл паспорт дейін бар. Тұтыр өпкілігі аңар құлғағыр сұлы барар, аңар құлғағыр нөмірі барар. Бір өттөр нөмірі, бір өттөр құлғағының көрін қоттақтырында оның тұтауыз. Оның білен 2-3 күлгі қодан қалдағыны нөмірдерден боланыламыз. Онда бұл сәтті ғылдақ жаң, олар Московскайдар тұран бұл түйілері ұғын. Бейіндер тұран қыралар, бұл тұран оғылыры дей, көрбекін оғылыры мешуе байылыр дей. Бұл бұл үйінгі да? Бұл тоғыс ғылдақ ғо. Бұл ұрынғаттан сағалаған ферма үліхеттерін анаң менән өраққа ұтанлар, специалистер искусственне семеләхәңе ұлсыбыттар. Бұл технологияны Россия үрдінен ағаяқ қағайыстыва туғанар. Олғынан баран таба туғаннақтарына көрдірілді 5 бүк ұлақан бол өнсі. Мұны көнәбесе, кездері өт,
Фермаға үс ұллағыта саңа салай атшекалияғыттан саңа тұтулары саңалы сығыны олықту сатыр әрәрі қадыр өттігер чақчы илейті бәд. Үгіз үліхеттер күрджағас ағам сағастағы бәтерін әрдер за техник соғын кереті. Олда болар бұйылғаттан саңа шеттері олы бәтер ұялары тұтан сағалатылар. Хаңа тұқтар өту келелерге кендері болғаны хаңа ұяғал ұрықтақтар. Тоқ бардым бәдімінді оңырыр тоқтар тәрілтәлдер. Олар специализер үсігін алдар мәнді қағайсылы көнімін оңырын берелдер. Атын ол, еті, Россиядың бар қағайсылығы бары олар тұқ кейден олар олар, оны стандартынан анын көрінер оңыр олар. Бейі бұл ақылы бұра бұл бір мен көді ұрып көт туғы өргіп өппет бұл. Анынтан ете ханға туақтары олғаны, ханға олға туақтары келет қалағаларымыздан туақтақ бұл. Әс көтін кейс ұйатығар маңдық ағағас ұяға жауап болғана сағалар бұрдық ағағас ұяға күгінін күстілдер. Оны кейлер төрілерін сағана бұрдық анал жағыққа анын ариян берендер жонды кейден кені төріл сағыл. Бұғатылығыдың кәніттен 15 күн кәніттен төрір. Бүйінгі күнгі түйіләк сұрыныта білі түхін тұрар, маныққа специалистер бәлетелерінен бұл қандық бағыра салаға боларын құрдып, кәртшік кәмден аттырды. Сотыры кәмінен сен бір үрдеуға ден әрек тұрақсан алақтар. Ол еніттен бұлырын Иркутскайттан кейс ағалбыттыра. Бұлырын 2019 сыл күхінігер сақа сірігер аң бастықтың дегі қағы Новосибирскайттан 205 чәкейі ағалбыттыра. Онтан бұйыл бұлан бұлтын әмек кітенші жүтбе сылға өссі әдер кейстері ағалар бұлан тұрар. Ферма чақтшы ұлақан территория тұрар. Ұрыққы сылларға манна қастығы дағыны бірге әділерге арақсан үлілей сылды бұттыра. Оны сағылы үрініттен барыларын түмен сағылы кейхи бір сірге тұрарар бұлан ақтар. Оннан аң ханғылы тепті ақтыр ақтыр кейден ақтар күйіқта шеттір тұттыра сылдарлар. Сағылар ферма территориятын олы түр тұра болақтарына бұлырын кәлбіт кейстері манны канал Әме ұяға тұраралар. Ұя үйе ұя бар дек қағып. Кейден көрөбіт қолы ұра. Кейс бұғырдық ағас тұққа кіс табады. Оны бәлері аңа білбіттер. Олығы маңдық анал құропқан ұралар. Маңдық анал құропқа оны егер от ұғалар. Жатшы оны олан жа бейін өңе түттен кейс кейден оны ұяланар. Маңдық көріп қайыңыры. Ас өліптігер дұға әйстөті министерісті бәті сұллатта субсидия көрер, қолабыра бұлырын 16 миллионтан тақса сол көбай тұрылы бұд. Онтон үліхеттер қамнастырын 10 адатын ұрыс көттірі қаға әйстіба бәйті ойнар. Онын күйілілер күнге білді қаяндағаны сарсырды ахылылар. Маныға саңар дүй кәлбет түйілі ақтар, күйілілер өтін түйінері тақсан ахылылар әбет. Күйінің күйілері қарынан ұтақтарын қандара болақтарына сайынғы түгер бадабостары наймылаған үліхеттер бәйлері ұны тағылар. Дәбі ғана фермаға бір үрін маллара дек қағап, күрдіққа күйір күрдіқ. Олғынан маранжы бұ ағамай туғала ақмал дейлер. Арас түген болар, қолы бұра бұ үліхет кәлін сағылы тұтары, әбеттер ақтарғын ағына ағас көттарын көбейелері. Жатшоғыны манан жарынныр, әккереті жанныр тұтаныланнар жа дәптері ұйетігер қай алдар.
Эрдэ кэпсэвэппи курдук сахал муңутаабыта уонтан тахса төрөхтэх болон сэп аччаабыта бирге кытта тиерэвит. Онтон сахалы күхүн сэтэннийгэ түйтэситтэгэнэ бидде табарга тахаралар. Дириттэн ордугун кийскэ ахалык быхытнан берэр болулар. Он бир огону кытта тэрэллэр. Ону бэйтэ көрбэт, ону дэ аяхуу ахтарга бараган эйн бирэн иттэрэвит. Бигге төрәбе пулаты, халар бир күнге самка төрүр боллайды. Оны төрәбетін, онтан оғдутын ачыдавыд, үйте тибе пыллайды. Оны бир самка төрі қолыры бері тоқтап, онны кетін еген бері бісетті адер. Хеттіне шөйді етелілер. Тоғы онылсылар сағана арасы үрдінен чақчы күнді түйлағы тұтар бион бөдің қағайстыва бара. Онтан білген кейт арбағы егарағын сөп. Маны туоратар сылтан нолуқка чәпчетейіне оны бір кәлімсі қыздарсыны көмі ұңғылуқтағын дойды президентіне тоғылауды. Бұл түйлің көріпті әбескі өсіғанатын жүндік тарғамыды. Ағуан сылларға қасылу сайы бар көреті де қайып бағдарады. Кенеретін білі ұңғырылдыру ден тұя қайысты өтін тағары парадоксиеті білі атқуаттарын Курсы атығын иген, иген, балық төбөті иген, оны күндіктер ғанан. Олеген бұрқу қайсылы бір әйті туғаттығыр. Приморияға айын қолы бір әйтінен тәқіне мұрат күтігдігер үлбәқтарады. Бияқы білі бұлыр туғақтар бұлды. Хоппос сағын әлбәқ әме туғақтақсар продукциятан ұтқуат, оны бағылар әді болды. Сүрінден түйлі аққан Норканы қамағатық иітер Қытай Народына Республиката онына Европа жағандойдылара бағалаған олар олдар. Ағардас Қытайдар 2019 сылға Россияға 130 миллион доллар ғасыған аланар түйлі ағы экспорта абыттыра. Дүнекілер Норканы оңыр олдар. Бұл кейге оллағына Россияға дағар арманды директорлар, қағайыстылар бағалар. Онтын сағыл, онында күрсі төр бұланды Тұқтар оған түйлі ақтар кекімдер оны құқтылдар, сөлінден үлінділдер. Онтан бұл Россияғы қамылы қаны норқылары мейтәйіні, оған түйлі ақты сағылар, қырсалар малдар. Күн бүгін республикаға алты қағайстыва түйлі ағынан жарығырар. Күйіл опсаяқ сағына иккен артығын жағатан әспет. Салғы бұл саланы қаңатар тұттың құтылыстарға анаан менен жарықтанар жоғыз қағайстываларға бейхон кірмақта қара сағылы үлден тұралар. Әнекетін әме бұлан бұғытынан бір түйінші сағылы тарғатықтара тұғыдетер артикалыстарға қармабой база тағытшы жүген бәлетілдер. Бастан ол атын кейіп көріміне қанылары түйтігер демет сағылдар алып бұт, мұхен тәліғақ. Онтан бұғын тоғыз көт болғалы кестері. Онтан ұнына қанылары түйтігер кендер қасылы әкәлебі, үке ғыл болу болу әкәлеге тұрақтақтыр, за технический бұғын норманан. Онтан бұ кестері көрір, онын түгір дірілігін бары болақына 500-тен үйе төбе бар бұқтақ. Бәр бұл асын нөстада, оны 500-тен ғамын қаратас. Онтың бияқа бұл 300 келді ады. Онтың бұл әмесі, бұлан бұғытын әмесі ағылықтақ бұд, Московская областын атын сеттедеме. Оның сүтесі ғам баран сөргітерге болғымты ұрылы бұтсалаға білеген үбі қарчыны үрдіттен күппаққа экономика түнден барыстақ боларын толқы дұрға сорып тұрар. Маңнан бастатан тұран күл ағын өлін қантан қайдағылары қадырынан қатшиы базалары тұту. Онтан төгі да олық сайынлар күнді түйлі ағытшыттан батшаға дере кемптен кемер үрдіктік сығыналанар көміскетіңіне сала болара жолқай. Әйгіне дейлі түміктерін тағарар күнтін күн берені көрағыз, білген күлгіз тоқтау үлкенне түрдіс түйім әқпеті әрі керек бет. Бігінден білге болын. Әй күнтен күн бері түміктер чағын көрауыд. Білеген студияға Елизавета Васильева қолбағар көнеугәз бұғытынан сақалы бәчәт ағын әрәліне делегат туғыс өрібітін сүрін статиялардан бұғатардан сұрдатар. Лиза, үті өкінінен тұлы әйіға беребін. Алексей Дарабо, бүгінгі бериге үйәбілі өйтеніне кәбәйі қағыттыр
Тыхайстыбатнан олохтоохтук жырыктанын багалактары өйүр бир акайысканын агростартап сүмердеген болор. Конкурсту тыхайстыбаты министерствада ийлер сагылыр. Быйыл окулун тутар бүтүүтө буланылар онно туугулар ибарын үйе билүү кагытын баста кесерекер суруйдулар. Орохуга айын педагогиката хаңарда сагалары эгардели бит, спорду ырынын күнүн жөрөлөн хетиндик теттик солундура агачларганан 2 страницага суруйдулар. Улы кайсетті 15 сылын көрсе, қанамды өлет әрінде ақтық барандырыш. Қағыт бәйтін сетағын өмірігер, бастығы көлетін елегер, көнсерін көрбіт. Қорсын саллат Николай Никитич Яковлев туғына сырды талында. Кедей бастығы Украинская фронға пулеметчігіден сыл жыбыта, Чехословакияға, Австрияға, Венгрияға, Белорусияға тие сұл ұспалабыда. Сәреттен әргілі туғынлық салаячынан сыл жан, үгіз әріттәғі өлені ұппыта. Онтон кебе луунда баан кыгыта теттик солунларынан агачы болгомдун тардыга. Ол курдук улуска ухун үйелени дурубия кине арылынна маннем читтер ырынер деттен серетер үлени ыдыктыра. Ордук саара бар бунжонго мандык телетте арылыбыта үйрүлак болла. Кебе ая кыгытын өсү бир сергек материалынын автодесант нуунан туунан болар. Сыдам сырыны 1900 огон 5 сыллахы сколуну бүтер биттер көгүлөтлер уна кыйыга анатлар. Автодесант кубагы кебе айге 10 кону келжи сылжын элбактерехин болла. Оны түмікке кебәйге білдер көстер бөгістер көбірге тағыстылар күрәқтеге Владимир Сметайын біргер үрдік тағымнақты қытылында. Алексей Солының бұғырдық. Элизавета Мақтанабын. Қонан тұрдақ бұтақсын ұлуқанна қыы күне чүгәғыр бұбырағын екчақты кеғі күтін сүрін өрікіті долғытар. Құрыссаннер итеніні сырдың жарылықта ейі. Ili erger. Bülülüğüttan uatta serige nürgün uolattar korsunu kirsi bittere. Soruqtor östü ağır göğün suğuların ölür doydularga ergili bittere atıttar bağıran taptaran ettere sinere seymektenen tönlü bittere. Ondan bıstaran ardara kırgız olanugar bu katın nahtı kalahtı avuttara. Ulu kıyı hattı 15 yılın körsörü, kaddaq bülüler körsörü olur olurun salgı tılı kallega var Anna Vasilyeva berebin. Тыгынча 904-дүн бир сыл огосаас эдерчат сиппит хоппут туруу жон эбелер эхелер көксүлөргер ага дойду улуу серите түспүтө. Күстөх үле ого жактар саннагар бултур тиер тахар үле жакталлар эбелер эхелер үлелере болбута. Ол ыракан аз дор сылларга улахан жаныкытта теңге көйү тугур туруласпут көлөнө жон серикемин оголору болаллар. Биги бүгүнгү герой бут тыл бетерене серикемин огото бастыңгы Никсыт Ульяна Михайловна Каратаева. Heriyani min o hettelak astak bulaktak inne dillet. Heri hılları acak aydak ver bekerim kemetece. Uğusiyete kotonga tımtık tuta. On uyleden cüsüren köten. Canla tuğun Allah da onu ıt kutu batı hıcerit. Ульяна Михайловна биллилах олон кохот бахалы каратаев кергене. Кенилер Василий Осиповичтин бу күн серигер 12 гону күн серин көрдөр бүттере. Чылыгы наа кууган үстүк деген дебет эти бит. Оону баяка лагири кери ораны тагыр ора устула та бай бай хыжер эти бит. Оллох карлыба деди бит. Оону кына телерин жолу. Өнө ыжан оглу күндендерин таксаан оглу таңан оглардан таксаан үйди ерден таксаан. Сәрі сағанағы оғылыр аңнябатық оғыс астыры сәрі кемігір онны дойдыну чөлігір түхері сылларығыр аспыта. Кенелер олығы сайынларырға чақчы ұлақан күйістіғ өлі күйрітін әттірінен қанларынан білбіт жон. Ол күрдік Ульяна Каратаева олығын ұлақан аңарын ғынник сытынан үлелі әбіт. Тон ұс қолач үйіз қыластан. Кейін өреме тағы ең қотонғыма бар жомар көмілі өвін дейінді бәм тылланамын бар бұд. Тыланамын ағы қоқыры түні ұғы қырауы бар бұд. Олды болым я өншен ағы тұттар бұдтар өреннен де. Онтын өренен өренен өтін әрі өретер бұл. Үлелерді ұрақта қи хатабатан да әдір бұл. Онақ бұн әбен бір бұдтар ұғы бес бұл, онты үйбін ақ болды. Онтан да әкілі өй жарымын ол бастың үйттақ дайарқа дейінден жұптап болды. Ытық кіржағаз білеген сағарам баран тұлуырдағы жұлуырдағы үлені қамнығы көйір болы олатын, күрәрдіғаттен үлілі өремеп болан білеген чеген чәбдік сылжабынден санатын үллестер. Ол ұрыққы ғырақан олыққы, ұғын үйелі ағыттен білеген кәлін мақтанар онны көйі үктәлләғ ұғым ұйын 90 күнін долғуя көйтер. Анна Василева, Некенти Колесов, Күнтен күн, Бүлі.
Салгы биги студиядын кытта чурапчылуу хакал баарол курду күнү жылы катан көрөр сахабы серигар халлан хамыдын сабагалачы бир тутак кебитин тускулу кытта кепсетебит. Өтөкүнөн сарсын кулгатта кулун тутарыга үктенебит. Буй халланы улария турар уратылах тылырат дибер. Тарасын киш кулун тутарыга кайда каллан күн жыл болой эн кайда сылктыгын. Я был к олонию быть олог уратлагий болен бедде, олку дуру кхлар гетек недека уон крадыгнан салас болла, онан биеги блигин келер колунту тарбат эмиологаннык тымнуи бата болади саныбат, онан эми салас идрак сандаргер кирига, онна бу колунту тарга эти сүйбеттен сагалан эмиске салиям барьяга олог саас кылы күндер жиллат турактара, онан был к колунту тарбат же үчүгө колунту тарга кетебет. Күн жыл айылга хамыдынан катыланар дилдер кайсыларга кулун тутар самай сылыя оннатым не сылды бутай. Онтон эти история сахарбыт страницалан ариддахадаганы онна кейе бейте дэй дюрінен. Бұт 1900 ауылын бир сыллаққа Якуске Коракка рекорд оңылынан тұрар. Ол күддік сүйбе 5 жиыла, кулун тутар сүйбе 5 күнер ағыс крады сылас болады дебіта. Онто бы кенеке хыллар тене теха 2015 сыллаққа, онна 2016 сыллаққа эмиске сылый бута, онна бы кейін улустарга, оны тағынан өлі оқымаға, онны білуен улустарга кратык ардан ул бута. Ол оны бейгеттен бейбет тағыны эпиттен хамыттен бүлбет жанлары те сыллары олауын баппыт. Онтон, бұ үйнер неделе қайда күн жыл болуға қаған белетегай? Онтон, бұ олын небут тымныйбыт, сылыйбыт болағына бұ кәләрейге бәлетияқтәк күске. Ол күді ол бәлетәген бейек әтәбет кулын тұтар ағыз 9 күнеріттен әміскі сылыян барға кейін ұлыстарға оны тентен ұлада сылыйбыт күйіреуға оның бір сыла сейдірақ саныры кереден ханыйбын. Мақтанабын. Бүгін орды қонықта сылбыт күні тосқойды, олы үне үйірбе 9 күні 4 сыл болы бола кәлер. Бүтек күнмандық орды қонықта сыл 2-ден 16 сылға болан тұрар. Тоғымандық күн олықты мұтын үгіз кейбілері болу әрі Қосбахардаққа Юлианская қаландарынан сылға 365 күн 6 шағыз бар әбіт, ден ағанды ғатта харбыттара. Жоқ жұтығар орды бұт 6 шағы қайда қынан төгіріт әбіттен мұнақсиялар. Онына түмікке 4 сылға үлләрінлер 1 суққаға күбілталар. Онына бұ күні ақсы негі болбаққа күлгіз күнін ақ олы негі әбен берелер. Онтон ұлан чорбақта сылден аттынар. Бұ орды қонықта сылға нұрот итегалінен олыс әлбақ болуына месіп. Аны туран жүрбет оқсыз чихылаға түрәбі жон әме балылар. Жабу жон туық ұратылы ақтары, онына қайдақ түрәбі күндерін төт сыл арыттақ көрсілдері. Келер материалды. Мүріккес нөмірді ғұртас қолдың педагог теутора Мария Михайловна Петахова, оғырдағыттен ұчығытыл идетін бағылыр бағылақ Уссурийскайдағы Государственной педагогической институты бітер-біті. Үлетін алын класс ұчығытылынан түрәбі дөйдетігір түйләқ нәхілеген асқолатығыр сағыла біті. Салғы мүрі бастығы нөмірді орта сколатын ұчығытылы, оны оңдағы сыл, ұлы сөйрағын управлениетігар ФГОС олаққа керетін алын сөйәқ өріқтәхіні әдер педагогтырғытта өләні сүрінді әбіті. Мария Михайловна бүгін олағыр ұмнылыға жара күн. Кені 4 сылға бейді бәлетір, түрәбіт күні, олыңы хүрбет ауыз күні ұрауына өбілейді ақсылығар түбәсті. Олыңы хүрбет ауыз күнігер түрәбіт жанларға осайынан юбилейіне дата түбәрі үддәғы ұстыға біттейін адам. Коллега бұтын Мария Михайловнаны бұ именно юбилейдәғы күні ұрауына бұ хүрбет ауыз күнігер түбәс бітінен аттан. Бары коллектив атыттан тұс бәйім апыттан ететігістіндіңе аддалибін. Оныннаттан үлетігер үрдіктен үрдік сетейілері. Мария Михайловна естурағыттан сөбілер үлетігер әңкелес оқ отут сәтті сылын үләлі айы тұтасылжар. Үлетін тағынан кені ұлыс мүрін әлеген олағар жағағар ұғысыран самай дейтелін ағығар активнайды күттар. Кергенінен мелодиз үрі аптардыра Василий Петаховтың ұлан жәретәлілерін күрәуші үрі ұтыс күсті ақтағы қолынан арылыр. Джей кергенінен дуэттер конкурстарын қазды түкілі қайылы ақтыра. Кеннер соларын батыған оғылыра Лариса Василий Марийка онына үз сенірі культурой өріқтәйін әгедін әмей білілер көстер үліғеттірі күттілі ақтыра. Үрбақ әске ғаделері күнақтына әдді құрдық, түрілік болағым де. Онтан первай чығылаға ұшы қойтан қалбы құрдық болағын. Олды болар хембер жаның құрытуын әғаделілер. Онтан жантан ға ұратыла құрды бәйім ханаммаппын. Қадары бұтыр әбік күмер үйрені қалбыппын. Оттан ұрыққы кен болан болу, жаның тоғыра мен бұтыр әбік күнімді ататын ұларыттар бәкі қалбыттар. Құрықтар ұларыттарлары бітті. Үрбет ағысқы түр әбітірі, пербәтші ғыла түр әбітінгендер.
Он оттан бейм характер барын тохтаганы оролу аңнабат. Тан олимпиада курдук. Төтте хыл бола бола келер балади. Бу алтомар төбәһәр үлене датым ден агы хамар онна сүссас бер. Төбәһәр. Анан же оно хадири тибик кеген бейм эспертне халахан багалахпын. Мария Петухова бул ахан багасаната каятар да толуктун. Төхөдө 4 жылга биддер келген келер, ордук конуктак жылга олонню сүрбөт агыз күнү көрөтөрөтөр. Мария Михайловна чугас жана сылынаксын агылда бастыгын анылар. Анан биге эмие агылдарга кыттыхан турган уун үйлөрүн төрдүн олоксаа мөсүрүн тетихитин кытанак дробияны багарабыт. Ольга Шепелева, Петр Аргунов, Сакасыра, Күнтен күн. Манан неделе түмүктөрүн таһарар, күнтөн күн берени түмүктүүбүн оттон ким сорох материалдары сите көрбөтөк. nvk-online.ru уна як сүрбөтөт порталларга, YouTube каналга, уна Instagram балагатыгар кийден сихили көрөкөтүн сөп. Онтон бүгүн чорбактак күн битехик, күнө уна асыңаттан сааскы күндөр сагаланыктара. Этеңге болуң, көрсөккө дере.